Gayrumutsuz olma vaktidir Aktemur. Biri anama gidip bana talip olmuş. Kim o? Benim sevdalığıma yan gözle bakan kimdir? Bayındır Bey. Niyetleri yoktu derdi. Osman Bey Alçiçek'i istemeye gelir. Vermeyeceksin değil mi Aktem? Alçiçek Hatun'u ben kendime isterim sultan. Alçiçek senin hatunundur. İşte karargah, işte fethedilecek Hisar. Ne düşmanın çokluğu ne de bizim azlığımız bizi yıldırmayacak. Bu asiliğin sonunun ne olduğunu hepiniz bilirsiniz. Osman'ın karargahının yerini biliriz. Bu karargah olmadan Köprü Hisar'a adım dahi atamaz. Sınırlarımızda palazlanan Osman'a karşı anlaşma yapmanın vakti gelmiştir. Tüm savaş bittiğinde Marmaracık ve civarındaki mevkiler benim olacak. Bu gece Osman'ın karargahını ana bulacağız. Bizans size cehennemi getirecek. Bey olarak seni yanımda isterim. Turgut, aynı İnegöl gibi benimdir. Tasarrufu da bana aittir. Burası bizim için yalnızca bir fetih değildir. Burası bizim için bir varoluş mücadelesidir. Onlar mülki altın için ister. Biz yurt için isteriz. Taşıdığımız adalet pusatları kanından çıksın. Kimin kellesinin düşeceğine gayrı ben karar ver. Mancınıklar nerede? Turgut Bey mancınıkları vermedi bey. Akşam olan da mancınıklar gelmezse Turgut Bey'in kellesini vuracağım.